Bienvenue pour un petit moment de pause. Je te laisse t'installer confortablement et merci d'être là. Je n'ai jamais cru aux signes, encore moins aux contes. Et pourtant, cette nuit-là, tout a basculé. Il était 2h17. La lune déchirait le ciel d'un éclat presque cruel. Mes phares luttaient contre la brume, mes mains tremblaient sur le volant. Et puis, le choc, un hurlement métallique, le verre éclaté, l'odeur soudaine de sang mêlée au cuir chaud du siège. Je n'ai pas eu le temps de crier, juste d'ouvrir les yeux, et là, une silhouette, sortie de nulle part, silencieuse, immobile, majestueuse. Ses yeux brillaient comme si la lune s'était déposée dedans. Il a arraché la portière comme si elle n'était rien, m'a sorti de là sans dire un mot et a disparu dans l'ombre, avant que les gyrophares ne déchirent la nuit. Je n'ai pas pu dire merci. Je ne savais même pas s'il avait été réel. Le lendemain, à la fac, le monde continuait comme si rien ne s'était passé. Mais moi, j'étais différente. Le souvenir de ses mains sur ma peau, cette force brute, ce silence. Et puis je l'ai vu, dans un couloir, lui, même carrure, même regard fauve. Mais cette fois-ci, il portait un hoodie noir, capuche baissée, des marches lentes, presque lasses. Nos regards se sont croisés et il m'a esquivée, comme si j'étais un danger. À midi, je l'ai aperçu s'éloigner derrière le bâtiment des sciences, vers les bois. Personne ne va là-bas. Mais lui, oui. Je ne sais pas pourquoi j'ai suivi. Peut-être pour me convaincre qu'il était réel, peut-être pour le retrouver. Les feuilles craquaient sous mes pas, mon cœur battait dans ma gorge. Et soudain, il s'est arrêté. Je me suis figée derrière un tronc. Il respirait fort. Son dos se soulevait de façon irrégulière. Et puis, son corps a changé. Sa peau, ses membres, une métamorphose. Un loup, immense, noir, silencieux. Il s'est fondu dans la forêt. Et moi, je suis restée là, terrorisée, fascinée, en vie. Le soir, chez moi, tout était plus flou. Je relisais mes cours, tentant d'oublier. Mais un bruit sec a éclaté contre ma fenêtre, un caillou. Je me suis approchée. Il était là, dans la rue. Mon sang s'est glacé. Mais mes jambes ont bougé, je suis descendue. Pieds nus, sans réfléchir. Il était dos à moi. Il a dit que je savais. Je n'ai rien dit. Je me suis approchée. Et je l'ai embrassée, pas pour l'attirer, mais pour lui dire merci. Merci de m'avoir sauvée. Merci de ne pas m'avoir laissé mourir. Merci d'exister. Et j'ai vu dans ses yeux que je ne l'effrayais pas, mais que lui avait peur, pas de moi, de lui. Le lendemain matin, dans mon casier, un mot. Minuit, bois derrière chez toi. Je n'ai pas hésité. J'ai choisi la robe la plus indécente que je possédais, pas pour le séduire, mais pour lui montrer que je n'avais pas peur. Minuit, l'air était glacé, le sol humide. Il était là, debout, droit, comme un roi, comme un prédateur. La lune baignait son torse d'argent, ses yeux me dévoraient. Je me suis avancée. Lui aussi, il était prêt à m'engloutir. Mais je l'ai arrêté d'un geste. J'ai levé la tête. J'ai chuchoté, le souffle court. « Ce n'est pas toi qui domines ce soir. Je ne suis pas ta proie et je ne fais pas partie de ta meute. » Je l'ai embrassé et cette fois, il a tremblé. Je l'ai plaqué contre un arbre. J'ai glissé mes mains sous son sweat. Sa peau brûlait, mais ses doigts, eux, restaient immobiles. Il luttait contre ses instincts, contre ses griffes, contre l'envie furieuse de me posséder. Et moi,
Je savourais chaque souffle retenu, chaque muscle tendu, chaque seconde avant l'explosion. Je sentais son souffle brûler mon cou. Ses muscles tendus vibraient sous mes doigts. Ils ne bougeaient pas même d'1 millimètre. J'étais en contrôle. Et pourtant, j'avais l'impression de jouer avec une tempête. Sa peau était chaude, presque fiévreuse. Son regard, incandescente braise. Et son silence, plus sauvage qu'un cri. Je sentais que sous mes mains, il luttait pour ne pas me briser. Il se contenait, pour moi. Et j'ai aimé ça. J'ai effleuré sa mâchoire, puis son torse, lentement, comme on apprivoise un loup. Il frémissait à chacun de mes gestes, comme si le moindre frôlement déclenchait en lui un orage. Mais il restait là, fier, silencieux, immobile sous mon pouvoir. Il ne m'a pas touchée, mais j'ai senti le monde vaciller. Il voulait me posséder. Mais moi, ce soir-là, c'est lui que j'ai enchaîné. Un hurlement a déchiré la nuit, au loin. Il a sursauté. Ses yeux ont viré alors, brillants, trahissant la bête. Et sans dire un mot, il a rompu le contact, a reculé. J'ai cru qu'il allait revenir vers moi. Mais non, il s'est tourné et s'est fondu dans l'ombre. Sa silhouette s'est effacée entre les arbres, avalée par la brume et le silence, me laissant seule, encore brûlante, le souffle court et les jambes vacillantes. Je n'ai pas dormi cette nuit-là. J'ai revu ses yeux, sa mâchoire serrée, ses mains serrées contre l'écorce, de peur de me marquer. Jamais je n'avais ressenti ça, un désir si brut, si pur et si contenu. C'était plus qu'un baiser, plus qu'un frisson. C'était la promesse d'un monde interdit, et j'avais mis un pied dedans. Le lendemain soir, je n'ai pas entendu la porte, je n'ai pas entendu ses pas. Mais je l'ai senti, il était là, debout dans ma chambre, trempé, essoufflé, comme si le monde entier n'avait été qu'un prétexte pour le ramener jusqu'à moi. Je n'ai pas eu peur. Mon corps a frissonné, mais ce n'était pas la crainte, c'était l'anticipation. Ses vêtements collaient à sa peau, ses cheveux ruisselaient sur son front. Et ses yeux étaient un incendie que je ne pouvais plus éteindre. Je me suis approchée. Il n'a pas reculé. Un éclair a zébré le ciel, révélant nos deux ombres emmêlées sur les murs. Je n'ai pas posé de questions. Il n'a pas prononcé un mot. Mes doigts ont glissé sur ses côtes. Sa main s'est posée sur ma nuque, lente, possessive. Sa bouche s'est rapprochée. Et cette fois, je n'ai rien arrêté. Il m'a soulevée, sans effort, comme s'il m'avait toujours portée. Ma peau s'est tendue contre la sienne. Chaque centimètre, chaque soupir devenait promesse. Promesse de perdre le contrôle. Promesse de se retenir encore et puis de ne plus pouvoir. Son corps parlait un langage que je ne connaissais pas, mais que je comprenais par instinct. Animal, brûlant, doux, brutal, ses mains traçaient des chemins invisibles sur ma peau. Ses lèvres, des incantations. J'ai arqué le dos sous lui. Il m'a mordu l'épaule, à peine, juste assez pour que je comprenne. Qu'il se retenait, qu'il luttait encore. Mais moi, je n'ai rien retenu. Cette nuit-là, je me suis livrée, entière, à lui, à l'ombre, au désir, au danger. Je ne dors toujours pas quand il était là. Il est reparti avant l'aube, comme une légende qu'on rêve d'attraper, mais qui glisse entre les draps au lever du jour. J'ai fermé les yeux et j'ai revu chaque seconde, chaque battement, chaque regard, chaque frisson que mon corps a gardé en mémoire. Mais je sais que ce n'est pas fini, parce que je sais d'où je viens. Je sais ce que fait ma famille, ce que l'on cache,
ce que l'on traque, ce que l'on redoute. Alors non, je n'étais pas si surprise de rencontrer un loup-garou. Peut-être que j'en attendais un depuis toujours. Mais ce que je n'avais pas prévu, c'était de vouloir en aimer un.